لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel Andri Ardian. Selamat siang. Alhamdulillah di siang hari ini saya berada di daerah Arafah, tempat pelaksanaan wukuf di musim haji, dan banyak jemaah haji dari penjuru dunia termasuk jemaah haji Indonesia itu sudah berada di daerah Arafah, sudah standby semua. Dan juga wukuf ini tidak sama dengan hari-hari biasa, karena waktu wukuf ini dilaksanakan pada saat tanggal 9. Selain tanggal 9 Dzulhijjah, waktu wukuf itu tidak bisa, karena pas tanggal 9 Dzulhijjah baru disitulah setelah matahari tergelincir, disitulah waktu wukuf dimulai. Dan sekarang ini saya sedang berada di dekatnya tenda-tendanya jemaah haji dari Indonesia, Haji Plus yang bukan full VIP. Ini tenda-tenda, ini tenda dari jemaah haji Indonesia semuanya di sini. Dan banyak para jemaah sudah standby semua, sudah siap menunggu pas waktunya wukuf. Karena kenapa? Waktu wukuf itu akan dimulai setelah tergelincirnya matahari. Ini semuanya jemaah haji dari Indonesia ini. Jadi semuanya sudah siap. Dan juga ini kasur-kasur ini. Kasur ini digunakan oleh jemaah untuk istirahat di dalam. Karena jemaah Haji Plus itu ada jatah kasurnya seperti ini. Ini jatah kasur, ini kasurnya bahannya dari gabus lembut. Kalau buat tidur sangat enak. Ya, dan ini petugas maktab yang ini bagian dapur. Ini sedang membawa es kristal, mungkin akan diberikan kepada jemaah yang suka minum es, karena cuacanya di sini sangat panas sekali. Dan ini jemaah haji Indonesia pas berada di dalam tenda, semuanya lagi pada istirahat karena waktu wukuf insyaallah masih kurang 4 jam lagi. Suasananya ya sangat ramai, sangat padat sekali. Sampai-sampai yang tidur ini sangat berhimpitan. Ini sampai beberapa ini kipas karena saking panasnya di dalam tenda. Mengapa sih? Di Arafah ini sekarang cuacanya sangat panas, kurang lebih 45 derajat Celcius panasnya di Arafah ini. Ini biasanya ini karpet ini kalau pas pagi hari maupun malam hari ini di sini tuh meskipun musim panas banyak jemaah haji itu santai-santai di sini. Ini karena hawa saking panas sekarang, banyak tidak kuat, takut sakit mungkin. Lalu jemaah haji banyak yang langsung masuk ke dalam tendanya untuk berteduh. Ini orang Cina semua. Ini sekarang ini saya sedang berada di lokasi tenda-tendanya orang Cina. Ini semua lokasi orang Cina. Nah, dan ini kalian ada yang tahu ini pohon apa? Ini daun mimba yang dikenal oleh orang Saudi itu pohon Soekarno. Alhamdulillah saya ucapkan di hari Allah Subhanahu wa taala. Ini pohon Soekarno. Pohon asli dari Indonesia, ciri khas Indonesia, pohon mimba. Ini sejarahnya pohon Soekarno ini. Kalau orang-orang Saudi itu memanggilnya dengan sebutan pohon Soekarno karena kenapa? Orang Saudi itu hanya tahu presiden pertama Indonesia, tapi aslinya pohon ini tuh ditanam oleh gubernur pertama DKI Jakarta. Ini daunnya. Dekat ini pohon mimba. Ini kalau di Madura ini biasanya buat jamu. Reng matura kabanyaan lakar king keoke. Ini di Saudi aja pohon mimba dilestarikan. Mungkin ada yang mau ngambil buat jamu, silahkan. Ini pohon mimba. Di sini itu pohon mimba sangat banyak sekali pohon mimba di sini. Karena pohon mimba ini pohon mimba semua di sini.
Mimba di sini sangat dilestarikan oleh pemerintah Saudi. Apabila ada orang yang menebang pohon tersebut, maka akan dikenakan sanksi yang sebesar-besarnya. Yang pertama harus membayar sanksi tersebut, dan setelah itu baru dihukum. Itu kan. Kalau di Madura ini pohon tersebut ya mungkin dijadikan pakan ternak atau dijadikan jamu tradisional kalau di Madura. Kalau di Saudi tidak. Meskipun pohon di Saudi sebesar ini tetap aja disiram. Kalau Indonesia itu pohon kalau sudah ditanam mungkin kurang lebih ya berumur beberapa bulan itu sudah dibiarkan saja, tidak usah disiram. Karena di Indonesia tuh tanahnya itu banyak mengandung zat air. Kalau di sini tuh wah sulit, di sini kering, di sini gersang. Dan ini saya sekarang ini berada di Maktab 92. Wah, ini denahnya, denah tenda ini, dan juga ini ada mungkin dia tahu di mana lokasi tendanya, tinggal denah di sini. Ini juga ada tata caranya di sini, bahwasanya pada saat musim panas harus menggunakan payung kalau mau keluar, soalnya di luar sangat panas. Juga setiap air yang ada di pinggir jalan seperti ini, di sekeliling tenda, itu semuanya itu diwakafkan gratis bagi jemaah haji yang ada di Maktab 93, itu gratis semua di sini. Silahkan ambil air ini. Ini air memang khususkan untuk jemaah haji. Mereknya, merek air minumnya itu merek Sakap, Muya Sakap. Ini kondisi para jemaah haji yang tidak dapat jatah di dalam tenda ini. Karena di dalam tenda itu yang pertama itu sangat panas, yang kedua itu sangat berdesak-desakan. Maka banyak para jemaah yang keluar dari tenda lalu hanya beralas tikar. Ini juga ada yang tidur ini. Ada yang tidur. Saking capeknya ini. Waduh, telanjang semua ini. Ada juga yang garuk-garuk itu. Ini. Ada rekan saya, Mas Bro. Bagaimana perasaan antum setelah berada di Arafah ini? Alhamdulillah, biarpun saya mukim di sini, punya haji gratis, ikut travel. Terus tidak seperti mukimin biasanya. Kalau mukimin biasanya itu ongkos, tapi nggak ada tenda, nggak ada tempat teduh, nggak ada. Ya, di dekat-dekat Jabal Rahmah di sana. Kalau kita ini alhamdulillah kita berangkat gratis, ikut travel, dan pelayanan alhamdulillah sangat baik. Mantap ya, Mantap jiwa kalau ikut travel Haji Plus, mantap jiwa. menurut antum berteduh di bawah pohon mimba ini bagaimana suasananya, sejuk atau gimana? Rasan antum bagaimana? Kalau disuruh milih tenda dan di bawah pohon ini, saya akan pilih berteduh di bawah pohon ini. Soalnya anginnya alami. Kalau di tenda dari AC, dari kipas itu pasti ada agak terasa, biarpun agak lebih dingin, tapi tidak sesejuk di bawah pohon ini. Oke, terima kasih ya. Iya. Dan sekarang saya sudah sampai di dekat dapur dari tenda Arafah ini. Di belakang saya ini dapur, sama juga ada. Dan di sana juga ada dapur. Mungkin kalian pengen lihat seperti apa. Oke, let's go. Ini aktivitas para tukang masak yang bertugas masak di tenda Arafah ini. Ini semuanya orang Bangladesh ini. Dalam sana ada wadah yang besar. Ini semua lauk dimasak di sini semua menggunakan kayu tradisional, menggunakan kayu. Super biggest, super jumbo semua ini. Ini orang Bangladesh semua. Oke, kita tengok di dapur sebelah. Oke, ini aktivitas orang yang membungkus nasi. Ini semua. Ini sangat cepat, gerak cepat. Pancinya aja ini super jumbo.
Ini cepat-cepat semua bergegas karena hampir mendekati waktu makan, maka diharuskan untuk super cepat bungkusnya. Ini lauknya, yang banyak nasinya biar nanti saya kenyang di tenda, biar cepat gemuk. Ini sampai sekarang nggak gemuk-gemuk, ini kulit terus saya. Dan nasi yang sudah selesai dibungkus, dirapikan, langsung ditaruh di dalam kardus, di dalam wadah seperti ini, biar tidak cepat dingin, biar terus hangat. 2 hours later. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. 2,000 years later. Alhamdulillah di tanah suci Mekah Mukarramah, terutamanya di tempat wukuf itu, setelah melafalkan doa-doa langsung turun hujan. Arti dari hujan ini mungkin doa-doa seluruh jamaah haji itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan di depan saya ini masih terlihat mendung di depan ini, karena barusan setelah seluruh tenda-tenda jamaah haji itu melafalkan doa, langsung turun hujan. Alhamdulillah, saya ucapkan di hari Allah Subhanahu wa taala. Ini tanah-tanah masih basah, jalanan masih basah, depan sana masih ada yang basah. Ini tanah-tanah masih basah. Ini seluruh karpet-karpet yang dibuat untuk menjadi alas untuk duduk itu masih basah semua. Masya Allah, tabarakallah. Mungkin ini adalah doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh luar biasa. Pas setelah melafalkan doa langsung turun hujan. Masya Allah, Allah karim. Dan ini sekarang di daerah Arafah sudah mulai gerimis, pertanda hujan akan turun, dan juga mendung yang lumayan tebal di daerah Arafah. Dan banyak seluruh jemaah haji dari penjuru dunia setelah melihat ke atas langit mendung, maka banyak jemaah haji itu keluar dari tenda-tendanya ingin menikmati hujan yang membawa berkah. Karena hujan pas wukuf di hari Arafah itu dinamakan hujan pembawa berkah. Karena tahun kemarin itu, haji tahun kemarin itu pada saat wukuf itu tidak ada hujan, akan tapi haji tahun ini pas setelah melafalkan doa-doa langsung turun hujan. Ini banyak yang menggunakan payung. Ini wilayah tendanya orang Cina, ini semua wilayah tendanya orang Cina. Masya Allah, sungguh luar biasa. Orang Cina itu sangat semangat berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banyak yang dicita-citakan oleh orang Cina. Subhanallah, sungguh luar biasa. Inilah suasana Arafah, mendung. Mungkin diantara kalian yang menonton video ini memiliki cita-cita ingin melaksanakan ibadah haji, akan tetapi belum kesampaian. Maka kesempatan kali ini, setelah melihat video ini, perbanyaklah berdoa. Karena ini orang Cina sedang berdoa. Meskipun saya tidak ngerti bahasanya, akan tetapi saya sangat memahami tujuan dari orang-orang Cina tersebut. Ini polisinya. Polisi ini menggunakan jas hujan, mungkin takut sakit mungkin. Ini banyak jemaah setelah setelah melakukan doa, banyak jemaah keluar dari tenda-tendanya di daerah Arafah. Sungguh luar biasa.
Bagaimana videonya barusan? Bagus? Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like, subscribe, lalu komentar di bawah dan share kepada teman-teman kalian, supaya teman-teman kalian itu lebih tahu tentang tanah suci Mekah Al-Mukarramah di musim haji. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.